Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksoa angni YouTube channel na·simang sakantikon. Angni bimungan Teng·rik Agitok Sangma, da·alo na·simang nikenga ian Teng·rik Agitok channel-ko. Indimina mijatamo aro mini attamo na·simang baksa anga bakko ra·na gita man·jaha. Maina anga cholchokatgenchim ong·oba dingtang dingtang kamrangko ka·emingna na·simangna ia angni YouTube channel-na dingtangmancha ia grongkram video-ko tariatna gita anga man·jaha. Jeba ong·bo anga da·alo na·simang baksa ong·taina gita man·enga. Ia nisoenggipa namgipa somoiko on·ani giminsa ong·a. Aro na·simangba an·tangtangni gamchatgipa somoirangko galemingna da·alo ang baksa bakko ra·na gita man·enga. Indimina ia angni grongkram video na·simang pangnan ma·sia. Anga ia on·man·gipa obosta ong·genchim ong·ode na·simangna angni YouTube channel-o mesokatna gita pangnan joton ka·enga. Da·alde anga na·simangna Assam ong·enggipa obostani gimin ra·napana gita sikenga. Maina Assamo sakgittam manderangko police-rang goaha aro sakgittam manderang an·tangtangni gamchatgipa janggiko gimatna nangakaha. Da·ode ia ong·a obostara Rasipajal Dholpur Darrang district-o ong·aha. Ia Assam government-ara ia district-o dingtangmancha dal·gipa project-ko ra·bana gita miksongenga. Uni gimin songdongenggipa manderangara iano biaprangko on·na gita neng·nikenga, maina an·tangni a·a, nok, jamrangko wate katna gita neng·nikenga. Da·ode iani bidingo police-rang aro public-rang nanggrikani ong·aha aro ia nanggrikanio public-rang ro·ongkuna a·bachengaha aro ja·mano police-rang firing ka·aha aro firing ka·anio sakgittam manderangde an·tangtangni gamchatgipa janggiko gimatna nangao ga·akangaha. Ian Assamo ong·anggipa obosta. An·ching knae aro golpoke roangkuna Russia-o ong·a obostani gimin. Russia-o changsatai da·oba plane crash ong·taiaha. Aro ia plane crash ong·anio sakdok manderangde an·tangtangni gamchatgipa janggiko gimatna nangao ga·akaha. Re·anggipa jao August-ni 17 tarikon ia Russia-ode Russia military-rangni training ra·enggipa plane crash ong·emina sakgittam manderang ianon gimatna nangao ga·akaha. Ian ro·otgija da·o ia jaon plane crash ong·taiaha aro ia crash ong·anio sakdok manderang an·tangtangni gamchatgipa janggiko gimatna nangao ga·akaha. Ian aganani gitade gitchambegipa bilsi 42-ni plane ong·a. Da·ode ia plane-ara East Russia-oni adita chel·eming bilange ia crash ong·na nangao ga·akaha aro ia crash ong·anio sakdok manderangde janggitangko gimatna nangao ga·akaha. An·ching knana gita man·enga, ian dikdikprakon dingtang dingtang a·songrango banggria, banoba maiaba ong·a obosta, banoba mande goa, banoba accident ong·a. Andaken an·chingni knana man·gijagipa, nikna man·gijagipade prem jim·jim bang·a. Andaken an·ching manderangni jangbing banggipa, manderangni janga janga, manderangni viral ong·gipakosa dingtang dingtang biaprangoniko na·simangna ra·baemina mesokatenga aro an·chingni knagijagiparang aiao inmangipa obosta ong·e sigiparang bilongini an·ching na·gilsako bang·enga ine an·ching nikna gita man·gen. Indake na·simangna anga jeko kna aro jeko nika na·simangna anga ra·baemina da·aloba anga na·simang baksa angni grongkram video bakko ra·enga. Da·aloba na·simang an·tangni gamchatgipa somoirangko galemingna ang baksa ia grongkram video bakko ra·a. Na·simangko anga dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi mittelna ine mamungkoba dakna amja, anga bilongen kusi ong·a na·simang baksa anga grongrikna gita. Indakemina anga iakosan na·simangna ra·baa, indakemina na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo aro bell icon-ko sikdepbo, nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi.